Merheba temaşewanê ma yê ercayî. Bernameyê Ma Werê Ma en hefte şaristanê Bakurê Kurdistanê Amed de dewam ken, na rê ma ha navçeyo ra gêrên. En hefte ma şima ard navçeya Gel. Navçeya Gel 1987 id, aya serr id enîta bî navçe, ama enîta ena navçe mîyon Amed id pê koyon xwu, pê bexçon xwu, pê owê xwu navçeya tor weş a. Ma eşkên ena xeber iz şima ra vaj. Ma hanka hanî kê ha îta de, veng hendik milçikon weşo yen, ma pê en veng iz ma va ma şima dewam bik. Navçeya Gel, ena kişt id navçe mileta nîka pêr enîta ronişte ya. Ena kişt ser id tirbê pêxembero esta. Ma va ma pêrino ra bigêr ma binaw şima z. Navçeya Gel id miletê Gel daf zon xebêr dona. Dew ya pêr Kirmancî xebêr don, hama mîyon Gel id hama ra z mileta nîka Zazakî xebêr dona. Ma va ma enîta şêr Zazakî şima r qal bik, şima Zazakî enîta bizon bêr tira bigêr. Ma pêr têdir hanka êr omey enîta ma mîyon Gel ra gêrên, ma Gel ra vêrên şin Tirbo, ma Tirbo ra dim şin mîyon baraj ra gêrên, ma masonîn iz vên, ma vîn tehmîn çawa yo, bêrîn ma pêr têdir şêr tira bigêr en hefte. Navçeya Gel, vun hama rocik Amed çînê ba z enîta estib, milet enîta de estiba. Aya milet kom ba? Miletê Asurî yo. Wextonî kê yên Gel xwu ma ra kê cayîn iz îta en vînên. Kerreyîn estê, cayîn estê. Hama ra z ay cayîn nîkê ha vindertê. Kêk vecên qelay Gel iz kê vînên. Navçeya Gel nizdî saetîk Amed ra dûr a. Navçeya Gel, vun çik meyvanik hama xerîb iz yên, pêr têdir yên enîta, ên cayo ra gêrên. Temaşewanên ercayî, ma omey, ma Gel ra gêray, xwu ma ra ayik yen Gel ya da miletê Gel ferq nêken, rayîrî na rê kon Tirbo. Ma z omey Tirbo, ên tirb hanî kê ha koca de. Şima Gel ra vecên, 3 kîlometre şima uca ra vîyarnê sêr rayîr Amed ra, şima xwu don kişta çep ir. Kişta çep ra rayar vecên yen tirb. Tirbo d kom estê? Ên peyxemberêk nomeyîn wextîk vun, bawerîyê misilmano ser a. Wextûnî Quranî Kerîm id nomeyîn vîyert, ên hanîk tirbîn ha îta de. Ên tirb koca ra omey enîta? Ên tirbo wextûnîk en cêr id vun baraj virazîyaya, aya baraj ra ên pêrino vet, guret ard enîta. Miletê Gel en sîyo çik ra îno kena. Teyna miletê Gel ney, miletê bisilmoney pêr. Şewê cum'ê, roj perşembe şon, hêt şon ra yên enîta, nimaj xwu kên, duê xwu kên, îta xwu çina ra vazên se, ên tirbo îta, Allahê bênatê xwu kên aracî, enîta duan xwu kên. Ma z omey enîta, ma va ma şêr îta ra bigêr, ma çina vazên se, ma hîn ra bivaz, xwu ma ra şima z enîta vêrên. Bêrîn ma şê vîn îta çina esto, çina çînk o. Temaşewanên ma ercayî, ma anka omey mîyon tirbê xwu, mîyon tirb id, tirb daf peyxember hanîkê ha tede yê. Hezretî Elyesa û Hezretî Zulkuf peyxember tirbê în hanîka ha îta ya. Şima z vînên ên tirb zaf dergey, heto vun wextîk, hanî wextûnîk hama bin baraj id nêmendib, vun açax vun 6 metreyî z estiba yê Hezretî Elyesa. Wextûnîk ay uca zîyar bin baraj id mend, ay semeda guret ên tirbona rê hawana û ard en îta. Ên hurdanîkê ha îta de hanka z tirbê în heto 2-3 metreyî z şina. Îşte roc, wextûnîk ben hanî şewê cum'î, xwu ma ra ma teber ez vatib, şewê cum'î ben milet zaf yena enîta. Duayê xwu kên, yasînon xwu îta onên, îta ra veng don Allah. Çarşîyê Gel tam mîyon Gel ra vêrena. Hama çawa mîyon Gel ra? Hêt bin ya ser, şima xwu ma ra îta cor ra boyn se şima vînên, raz estê, hêt cor ya ser iz mehleyê, milet pêr ay uca d monena. Narê miletê Gel îdarê xwu pê her û heywono kena diye, narê ên şitirk mesela vêcên peynîr o, mast o, kele yo, ay pêr ena çarşî di roşîyên. Temaşewanên ercayî, ma tirbo qedna, ma narê omê çarşîya Gel ra gêrên, çarşîya Gel iz şima zon pêk, milet îta heywanên estê diye, mast, peynîr, şima çina weste şima eşkên ena çarşî di vîn. Ma za ma tira bigêr, ma çarşî biqedin, ma narê uca ra vera vera vêr, ma vîn çina vêrnî ma dest o. Temaşewanên ercayî, ma mîyon baraj ra turê xwu eşt, ma weş gêray. Narê ma omê vêr mezelon Asuro. Ma xwu ma ra qal kerdib la îta Gel id wextonîk hema misilmonê iz nêomeyib ci vêr ra Asur îta dib. Ên Asur narê wextonîk merd pêrê no arden îta di kerd mezel. Kêk wextonîk kê mîyon baraj ra kê tur erzên heto gemî yena ena kê ser sê dispeho ên mezêl en îta en sahanî kê ha viraştê. Hama raz mîyonîn id, hanî gorog bawerîyê Asuro sera, hama raz mîyon ên mezelod vin qoltixîn pêkaro viraştê estê, textîn pêkaro viraştê estê. Mîyon ên koyod Homa bizonik hama çend heb mezel estê, hama nêkoyt orte. Ma çimon xwu nêeşkay en îta ra bîk, ên koyo ra, ên mezelo ra, ena ow ra ma çimon xwu nêeşkay bîk. Kom meymanik yen Egil, mi ra va pêr têdir va bêr va en îta ra bigêr, va vind bin en îta ra va xwu rî ta ruş va goştarê bik va yo çayîkê xwu bur. Raywanên ercayî, wextonîk ma newe omê kot mîyon baraj, ma xwu ma ra uca vatib, vernî de enîta dew biba. Enîta bî baraj, dew min ow id menda. Dew min ow id menda, feqet wextonîk ma newe ma qalê Gel iz ke, ma vatib îta vernî ra teyna bisilmoney çîn ib, ya da teyna gelê Amed çîn iba. Vernî ra Asurî îta estib, Roma îta estib, Ermenî îta estib. Hama hanî çik dîrokik pêr vun tor vernî Asurî vun enîta estib. Ay Asurî wextik îta qiralîn iz estib. Qiralîn îta xur tapınağı viraştib, îta şîyîn cor. Şima ha vînên. Enîta ra vera cor iz wextonîk şin, qiralik Şîr Ehmed vun pêr mezelîn ay uca d virazîyaw. Haka vera vera ma verên ma mezeloz nawên şima. Ay mezel nar îta kê şaş ken. En darancey en tapınak, en iz bin baraj id mend, ow omeya ser, en iz pê çimo weş weş hasên. Darancey hanî kê ha îta de. Hankak ow omeya, hên ena tekne on gên îta on nizdîn. Îta nizdî ra hama kê eşkên şêr cor. Rayna vun cor en sira zaf tehlikelî yo, ama wesar id milet eşkena şêra zere. Uca ra eşkên bigêr, ma hanka ha payîz de, ma hemen nêeşkên şêr. En vetaz rayna qral Asurîyo estê, ay mezelîn hanî kê ha uca de. Ma hama vera vera verên, ma şin onêna ê mezelonîn iz. Ên koy îta, wextîk en bin koyod mend, vera varit daya tiro, hawa vera daw tiro pê firtona, ên koy en si omey varin, ên darancey, ên mezel rayna neve neve hanî kê ha kon orte. Homa bizonik hama mîyon ên koyod çina esto, çina çîno. Ma z vera verên ma goşdarîye bikirîn. Temaşevanên ercayî, şima ha vînên omno qedîya, payîz ome. Payîz ome se şaristanê Amed û navçeyon Amed id waxt rezo başle ke. Ay semeda ma omey Gel, ma va miletê Gel sirf vina rez ma, engurê ma, bastêx ma weş o sey ê pêrê navçeyo. Ma omey îta ma va de ma vîn raştekî ra engurê yîn weş a sey pêrin. Wulay ma omey tam ken raşta engurê yîn weş a. Ma persên ma vun hanî qey engurê şima weş a mesela sey ê pîro. Pîro îta ra hêna nizdî yo. Xaloz vun, wulay vun ê ma herê ma vun zaf rind a. O vun en toxim ma vun hama waxt vêr vêrîno ra vun eyn en toxim o vun ma xur en gên erzên heri. Ay semeda vun engurê ma weş a sey yin pêrin o. Hanka ma omey waxt rezo başle kerd, ha bastêx virazên, hanî ko ha gozokê nara sincixo virazên. Ma z va de ma vîn tam engurê yin çawa ya, ma minêk raz ra yo turîk berz ma tira bigêr. Temaşevanên erjayî, ma mîyon Gel ra mirdê xwu gêray, ma şî Tirbo, ma şî çarşî, ma çarşî qedna, ma vêce Qele, Qele ra dim iz ma hema şî Razo ra gêray, ma mirdê xwu gêray, ma ki mird gêray, pizê ma zi vêşo bi. Bad ra ma omey uca, ma va ma eşkên şêr koca çî bor, ma gurêt erşawit vêr baraj. Şima za îta vînên baraj, rocak baraj virazîyaya, ena owe ya îta quç bîya. Ena owik îta quç bîya, hên ên kişto d, en zi daw tiro loqantoyo zi viraşt, en îta di yemek virazên. Ma omê îta ma va ma çina bor, ma ona kiştê xwu ona yik, mîyon çemê Dîcle d masey vecên. Ên masu îta şima bivase, mîyon run diz şima r gên virazên, ayr sera narê sêr adir diz virazên. Ma sêr adir diz vaşt, ma mîyon ru diz vaşt, ma va de ma vîn tehmî çina, ma ay sera ma şima ra vac. Ê roj sift kirê, roj sift kirê milet pêr yena en îta d gêrena, gêrayîş xwu narê wextûnik betalên, vêşo bên, yên îta ruşên, çî xwu zi bên. Çî xwu bên ser qednên, xwu ma ra şima vînên, o hanîka ha vêr ma da, koyê za îtay, wext a suro ra, ên qeleyêk mend, ên ez pêr hanîkey ha îta de. Milet en îta têna çî xwu nêwena. Çî xwu qednên, narê hema dima îta ruşên, çayê xwu ser bên. Ma va ma zi bêr îta ma xwu r mason xwu bor, ma mason xwu dima zi ma çay bor. Mi şima ra vatib, ên masey, ê ena çema Dîcle yê. Çemê Dîcle ra vêcey, nomey în tira vun sazan. Sazan yanî ê masey çem. Ayno ma vaşt, ma va izgara zi biyarîn, ru diz biyarîn. Ma xwu r bor de ma vîn tehmîya çenîn o. Ê olay ma zaf vêşo bî. Ma va ma başle bik ma çî xwu bor de ma vîn tehmîya çawa yo. Ma hanîkî ha başle kên. Temaşevanên erjayî, anka reyna ma omey, ma qeleyê Gel qedna, narê ma omey ena kişteya ser, ma omey kişta raşt ser. En qayîşik hanîko ha pê ma do şima vînên, Qral Asur. Wextîk hîz omo vun en îta d mend, en îta d kîye kerd. Heta wextûnî keşin mîyon ay qayîş iz ma pêr xwu ma ra navên anka şima. Uca diz pêr cayî estê, cayî roniştişî, cayî mendişî, hema ra zay kerro ra hêçik hêçik uca di esi mendey. Hema îta hanîko esi dewam ken. Xwu ma ra qarşî diz a çax hema îta barajik nêb, wext ra îta çeme ba. Ena çem sirf en îta ra vîyerta bi sed salo. Ena hema îta dewam kena, narê baraj îta ser virazîyaya. Ma va ma zi bê îta minêk rûş, ma goştarê bik, ma vîn qral çawa yo cayêk id vinder, xwu goştarê koca kerd, koca nêkerd. Temaşevanên ercayî, ma Gel qedna, ma Gel ra vecîyay, ma vera vera gorewik omeyîn Amed, ma 10 kîlometre rayer qedna, ma ay dima omey Deve Geçîdî. Deve Geçîdî benatê Amed û Gel do. Deve Geçîdî semedik en îta di hêgay dowico estê, hîn aw bid hêgayon xwu, ay semed ena golet îta arê bîya. Ena goletik îta arê bîya, ecêbîk milçik, türlü türlü milçik omey en îta ca daw xwu, kîye daw xwu. Vun wextonêk zimisto yen, cawik milçik yên îta eyêl xwu, hak xwu kên sêr hakon xwu diz vindên, yên en îta di vindên. Hama raz çik ecêbê înson estê, yên en îta semedik êno îta muhafaza bik, çik nêb ayno. Miletê Amed yena en îta di maso têpşena. Şima ha vînên xwu ma ra ha hêt pê ma ser do. Ma va ma z bêr, ma îta tîj vîn bik, ma xwur vindir, ma goştarê en îta bik. Şima Gel ra yên Amed, sêr rayêr id vindirîn, en îta xwur goştarê tîj bikîn. Bernamê ma en hefte z Gel id qedîya. Yewna hefte de ma vîn koma şaristan hanîka vernî ma da. Ma vera vera şaristano şima r qal bik, şima z ay benate ra weş boynîn xwu, xatirib şima.